Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see in the title down below, we're gonna be doing my everyday makeup look. So without further ado, let's get started. So first na ginagawa ko guys is nag-spray ako nitong Fresh Skin Love Tomato Mist Face and Body Mist. I-spray ko lang siya sa face ko. Next that I'm going to use is this Maybelline Fit Concealer in the shade Dirty Honey. Konti na lang siya. Lalagay ko lang siya sa under eyes ko. And dito. Next is gagamitin ko to Maybelline All-in-One Cleasmooth and gusto siya pang set ng concealer ko. Gagawin ko na yung brows ko using this Everbilena Brow Define. And ito yung brush ko guys. Parang paddle brush. Hindi ko siya yung on-fit guys kasi pang everyday makeup lang naman ito. Kaya dapat hindi makakakontrol. Gagamit lang din ako ng eyebrow mascara using this Blythe Perfect Brow Define. At ito siya dito sa And maglalagay lang ako ng gloss sa eyelid ko. Para mag-blush.
guys. I hope you like this look. So, don't forget to give this video a big thumbs up and subscribe kung di pa kayo nakakapag-subscribe. Turn on the notification bell para updated kayo sa mga next upload ko. So, thank you guys for watching.